live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Parmesa long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha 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 long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Parmesa long live. Long live, long live. Bubagra ki. Tipra Motha ki. Parmesa ki. Mannani bagwi o chongmari o chini prarthino chwng kwplai khlai ma, kwplai ma khlailainai takhuk tei bukhuk song. O Greater Tipraland maya hwnkhe chini bobi. Lamsogo, lamsogo. Vote rinai, vote rinai. Ano samare vote rinai. Long live, long live. Oro, oro, oro rinai chwng bai. Phai, phai, tebo, tebo, tebo. Aja. Chwng tabuk Asarambari Bidhan Sabha Kendroni 36 nombor booth office o bwchalaijak. Mo booth kendro no ani bo booth rithai kwlaio. Omo ani local booth center. Oro chini warriors rok tak bwchalaijak. Mo tinini chini 4 nombor panda. Chwng tabukno hom dodom khlai Ramdaon kamio chini 36 nombor booth ni nirbachon ni prochar sobha bo chwng pailaikha. Chini puitu tongo je 90% oro chwng Tipra Mothani pokkhe vote mannai. Chwla bwrwi, bura bwrwi chwk jottono khatung khaja khlai record vote bai Asarambari no jidi rinani bagwi jotono tiyar wnglaijak ebong aboni chasmadit gaba sakki oro chini MDC borom gwnang Ananto Debbarma bwchajak, bobo nukha. Chini block president Amit Debbarma tongo, chini bwrwi mothani president jwk Rima Debbarma bo tini oro uposthit tongo. Ebong mo record vote joy labh khlainani samung chini warrior rok chengwi rikha. Jotono belai belai hambai, Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.